Ya tabi wai menyadi sereta bala peninga semua. Au endang iya ke baka selama meh kitai betemu baru ba tampung tusun ke 23 ensera tiga menyadi tu ti dikeluarka aku nengah YouTube channel Penyurai Rindang kitai ke sekali tu. Nyadi aku ke datai tu deka nampung ke kitai baru ngenang ke tudah. Dunggau ke nyau mejam ke mata iya da sambil ke bejaku dalam ati madah kediri nya tadi minta senjata baru ke ungkup iya empu pengudah ke diajar aki Jangkam Bulan tudah ngumbang tadi dah nguji ngena chara ke baka digaga iya nya tadi. Nya meh kenu ku da peninga tak bedau lama iga alai iya. Ke udah bekenya ne, peda ada lelayak duku jempol siti au nerebai kediri nuju iya kia. Dunggau nya tadi muka mata iya lalu nyambut jempol nya sereta maya nya mega lalu disintak iya jempol nya ari sarung iya lalu dipiau ke iya ngagai tunga damun puang kin. Peda kenu ku namun nya tadi ne. Tau nyu sendanang baka ke udah ditebang. Nyu tawas utai ke bemuai iya dia. Pun kayu ke besai-besai mih sepatah lalu rebah. Nyu pepesap diri mata tudah dunggau meda utai ke ngemalan nya baru udah nyadi pengudah iya ke miau duku jempol nya tadi ne tunga ke iya. Eii anang memiau ke utai baka nya deh. Peda deh. Nama penyadi puak kampung nyau tawas baka nya gasak ke deh. Ku majau nganu tudah dunggau nya tadi. Nguji ke aja ga nya tadi enda nemu utai ke ngeraya nya ga. Ku dunggau rerising nimbal menyadi iya nya. Jempol angin ke dipegai deh nya kih. Sigi enda begamal iya kih. Tang pama iya udah disintak. Baka nya tadi meh penyadi iya. Nya kebuah jempun nya enda tau disintak ngapa lebuh ke nurun ngayau mulau ngagai menua munsuh. Pia ku ngumang au aki Jangkam Bulan nya madah ngagai Dungau. Au nyadi lemai nya lebuh sida ke berandau pengudah ke temu ngintu diri. Dia ne ngumbang tauka ake jangkam bulan tadi bisi nusi ke sida tiga ne utai ke udah nyadi lebuh sida ke udah bepecah tadi. Ukai nama da peninga maya iya ke dibai au dibatak gerunung ngagai kayu tungkas siti ke chechukak ba jumpu tanah di tetengah padang nya tadi ne. Engka sida menyadi tu enda nitih ke iya kini lebuh nya dah laban ke nyau rindang bayam pemanah senyata ke bisi sebelah nya. Nya alai pengudah ke ninga cherita tudah ngumbang aki nengah bulan nya tadi nya berasai ga sida tiga maya nya sinu ati meda iya. Enti pia enda enggau kami pulai meh dei udah tu akih. Kediri-diri diaja meh ngibun dunya tu ditu udah tu. Ku Dungau bejaku. Kira ke pia meh iya kih. Ka penda sumpah antu ga udah baka nya tang nadai ga ngawa. Bisi maya kitai ulih betemu baru betanya ke berita pangan diri. Enda aja meh kita nyau buai batu ba aku. Ku iya nyaut Dungau. Badu ngena nama ngumang agi meh dik udah tu akih. Aki jangka bulan ga kami ngangau ke dik udah tu. Ku Majau ga bejaku enggau tudah uhh ngumang nya tadi aki jangka bulan. Pia meh akih ga nya ga nama ke diberi antu. Nya ga kena aku amat meh gerai, ku iya nimar Majau. Kati ko kami deka betemu enggau dik udah tu ila deh. Kami ukai nya tau kitu agi udah tu. Ku Dungau nanya iya baru. Tempap ke kita aja tanah tiga kali lalu kangau ke nama aku. Aku sigi datai ngelawa kita. Maya kita begunaka bantu ari aku. Ku aki jangka bulan nya nyaut. Dungau tadi. Sebedau kita tiga mulai kediri pegila, Aku bisi utai ti deka dipadah ke aku ngagai kita tiga, ku Aki Jangkam Bulan nya bejaku enggau sida tiga menyadi nya tadi. Nama utai nya deh Akih, tak berat gaya munyi jaku deh, ku Dungau bejaku. Baka tu ku iya Akih, kandang berapa taun da agi dia deka nyadi perang besai. Bala munsuh ngela perang nya ila ngena nama Kayau Bungkul. Lalu kita tiga anang enda nyikap diri belabuh hari diatu. Anang terunda-runda, anang kelalu rindang mega laban munsuh nya ila sigi deka munuh barang sapa ke berani ngelaban sida. Kelebih agi kita ke ba tansang tajai dia. Kedua iya kih, kita anang enda bejimat udah tu ila. Kebuah aku ke munyi nya, laban bisi siku mata-mata bala munsuh udah nyaru diri nyadi siku ari kita serumah. Lama iya udah segulai sepemakai enggau kita, tang kita kelalu enda nemu iya ngelama tu. Ku aki jangka bulan nya nangkan sida tiga menyadi nya tadi da peninga. Oh nama munyi sida tiga lebuh ninga jaku aki jangka bulan nya tadi. Ni ku pemayuh musuh nya ila deh akih. Ku Dungau ke nanya baru. Enda nemu meh akih. Nadai ga antu madah ngagai aku penyampau bala musuh ke deka datai nya ila. Ku aki jangka bulan nyaut Dungau. Nadai ku enggau meh enti udah atur Petara baka nya. Nyadi ba penemu aku, manah kitai pulai dulu ke atas kin diatu mai sida apai baum keni ku jalai mutarka pekara tu, ku Dungau madah ngagai menyadi iya dua iku nya. Ngena ga runding andi nya ka laban utai tu ukai pengawa main-main. Kelebih agi orang ke nyadi mata bala munsuh nya enda tau enda digiga kitai dulu. Seagi nya bedau temu, seagi nya mega langur pengawa kitai ke dudi hari sigi temu bala munsuh. Ku Gerasi ga nimbal. Au nya alai tawas hari siti sida tiga pan nengkira diri ke deka mupuk pulai ngagai Tansang Tajai kin. Aki Jangkam Bulan nganjung sida sebuat nya ke. Pulai ke atas nepan ba temuku remang. Nadai bulih pengelama dia sida tiga lalu sangkai ba pendai rumah panjai. Nyadi dunggau nya tadi beguai peninga baban niki ke rumah ne lalu ngelawa apai iya Jan Bulan lalu nusi ngagai siku nya jaku ke dipadah ke aki Jangkam Bulan ngagai sida tiga. Ninga munyi nya, dia da Jan Bulan angkat lalu ngambi kain chelum ke dikait ke iya ba tisi dinding. Kain nya tadi lalu dicharik ke iya au nyadi empat bengkah. Udah nya iya lalu ngangau ke anak iya Gerasi. Gat, dek diatu ngelawa bala aya dek kin. Datai ba bilik sida iya legi suak ke dek chebik kain tu ngagai sida. Nemu sida legi enti sida udah nerima chebik kain tu. Ku Ajen Bulan madah ngagai anak iya nya. Dek majau, alai dek ngangau ke aya dek Bujang Genuk. Padah ke ngagai iya, aku nganti iya bendur selama, nemu iya enti dipadah ke dek munyi nya legi, ku iya madah ngagai siku nya. Lalu dek Dunggau, dek ngangau ke aya Andin diatu asuh betemu enggau aku. Ku Ajen Bulan bejaku enggau anak tuai iya nya. Aku sigi nemu utai tu deka nyadi tang aku kena ngadang iya tau nyadi ngelengkas tu. Ku Ajen Bulan bejaku dalam ati iya peninga. Au sida tiga menyadi tadi lalu terebas mupuk angkat lalu begerah tekala nya mega Baki, Nira, Janang enggau Langkau dulu agi ngenatai kediri ba ruai Ajan Bulan dia. Udah nya Aya Anin pen ngenatai kediri nyereta tudah Dungau. Nama main tu akan enda lantang amat dalam ati aku meda igat tu tak nganjung chebik kain chelum tu. Ku Baki dulu bejaku ne ngari ke bala sida ke bukai. Legi aku nusi ke kita kan diatu kitai agi nganti menyadi aku Bujang Genuk datai. Udah nya legi baru kitai berandau. Ku Ajan Bulan nyaut kaban iya nya. Au enda lama udah nya dah peda mua hari ada bebali petang. Ku dik pan lalu nyadi. Alai nitar pan lalu nyambar mangka ke. Ba lebuh padang dinga utai udah nya tak nyau merentum mengka ke tanah au nya ke dia sepi rumah panjai. Nyau asai ke rusak ba pun tiang nya baru sida bisi meda orang dua iku ke benung bejalai niti padang nuju rumah panjai. Nyin iya udah datai, ku Ajan Bulan bejaku lalu merejuk ngagai lebuh padang ngambat penatai orang dua iku nya. Niki ka din kitai berandau ba ruai aku din, ku Ajan Bulan ngelalu ke penatai Bujang Genuk seduai majau ke baru udah datai da lebuh maya nya. Udah nya dia sida sebuat lalu ngenuduk kediri empu ba ruai Ajan Bulan dia. Bala ke bukai sama bela jenuh nganti jaku ke deka dipadah ke Ajan Bulan ngagai sida maya nya. Bah nama utai deh adai wai sebut ke dia meh. Udah bisi ditu magang bala kitai tu, ku Bujang Genuk bejaku enggau Ajan Bulan. Au udah nya dia dah baru Ajan Bulan tu tadi nusi ke ngagai sida nya sebuat dah utai ti dipadah ke bala anak iya pemulai sida nya ke betemu enggau Aki Jangkam Bulan pai lama. Munyi ku jaku Aki Jangkam Bulan ngagai sida ti ke tu empai lama. Dia da dalam kandang berapa taun enda agi deka nyadi siti perang besai. Bala munsuh ngela perang nya ngena nama Kayau Bungkur. Nya alai aku ngangau kita kitu. Ngemai kita sebuat bebagi ke penemu baka ni ku kitai deka napi perang besai nya ila. Kelebih agi kitai ke ba Tansang Tajai ditu. Pia ku Ajan Bulan madah ngagai bala iya. Pekara kedua iya nya kitai anang enda bejimat belabuh ari diatu dalam semua pengawa ti deka dikereja. Laban aki Jangkam Bulan bisi madah ngagai sida tiga tu. Bisi siku mata-mata bala munsuh udah nyaru diri nyadi siku ari kitai serumah. Lama iya udah segulai sepemakai enggau kitai. Tang kitai lalu enda nemu iya ngelama tu. Ku Anjin Bulan nampung jaku iya baru dah. Ninga utai ke munyi nya dah. Ni enda ada ngenu kenu ku bala manuk sabung Anjin Bulan dah. Sapa meh orang nya pia ku jaku. Gaya baka ke agi lama perang tu deka nyadi. Tang pemuas ke pejam jela nyau enda berasai datai ga ba maya iya ila, ku Aki Anin bejaku. Kati ke runding dek daya enti baka bisi penemu ke engkeman ba dalam runding dek Tu padah ke dia meh aya ambi sama bejurai ke iya ga legi ku Bujang Genuk bejaku enggau orang tuai nya. Nyadi ba runding aku baka tu ku iya Igat manah agi enti ti ngelawa Sudai Gandai kin berunding enggau iya engka iya ka nyaup kitai ngelaban munsuh maya nya ila. Ba penemu aku, nadai jalai bukai agi enti kitai ka menang maya perang nya ila. Enti enda minta saup sida ari Teluk Melanjan nyin. Ku Aki Andin nya madah ke penemu iya. Amat tanyau baka api tanjah ai kenu ku bala sida ke bukai tadi lebuh ninga jaku Aki Andin ke munyi nya. Kelebih agi ninga nama orang ke baru disebut iya nya maya nya. Sida tiga menyadi nyau beperening bela beperening mua pangan diri meda bala aya sida nyau bela nensam ke mua diri ne pengudah ke ninga jaku Aki Andin nya. Sapa Sunai Gandai nya ka? Ku Gerasi nanya Dunggau. Entah meh adik, aku baka deh nya meh enda aku ngelala sapa mensia nya. Ku Dunggau nyaut tudah adik iya nya. Kati ko penemu kita sebuat deh akan uji bantai ke dia dulu ngi kita. Ku Bujang Genuk jaku nanya sida ke bukai nya. Kitai sama nemu Aji Demung seduai Laja Lancham sigi taluk ke Raja Belam Pungguk ari kelia. Menua Dampa Kerapa enggau menua Batu Betinjau enda besai enti. dibandingka enggau menua lama kitai suba enggau menua Teluk Melanjan. Seduai nya sigi enda mudah ngalih ngapa laban seduai begunaka bantu bala sedadu Raja Belang Punggung ngetanka menua sida tauka ngayau mulau menua bukai, ku Janang bejaku enggau bala iya. Lalu ba senentang penemu aya nya tadi, enti kita nanya aku ka penda setuju aja aku enggau penemu iya nya. Nadai jalai bukai agi. Kati ko kita dah kan? Ku Janang nanya bala iya. Nya meh tadi nadai saut sida ke bukai. Bujang Genuk pen baka nya ga mega. Engka nya agi berunding ke jalai ke bukai deh kelimpah ari ke betemu enggau Sudai Gandai. Amat ga munyi ko akih Janang nya. Semina sida ari Teluk Melanyan aja ke ulih mantu kitai maya nya ila, pia ku Nira ga menimbar. Lebuh Raja Belang Punggung ke ngambi menua nya nyadi ke siti sitak negeri iya suba pen Sundai Gandai nadai mayuh jaku. Ku Janang jaku baru. Ingat endar aku jaku iya meh nya. Ni ku dik meh anang aja ngeregau menua aku. Tusah besai di ila pama dik berani mungkal nanjal aku, ku iya suba bejaku ba mua Raja Belang Punggung empu. Pia ku baki ke nimar. Bah putus ke runding kitai tu diatu. Sekali ke kitai minta bantu ari sida ba Teluk Melanjan din tauka enda. Ku Ajen Bulan nanya bala iya. Kin aja dulu meh kitai berunding enggau Sudai Gandai dulu ninga jako ari iya empu. Nyamai ga enti udah betemu enggau iya empu. Enti iya enggai nadai ku enggau meh tang enti iya nyanggup diri mantu kitai nya ke disampi ke kitai, ku Langkau madah ke penemu diri. Kati ku saut kita ke bukai deh, ku Ajen Bulan nanya baru. Pia meh akan aku pun setuju mega enggau penemu akih tu. Nadai agi jalai bukai. Ku Baki ga bejaku udah nya. Au nyadi sida ke bukai nya tadi pun nyau madah kediri empu setuju magang ke penemu ti dipansut ke akih Andin nya tadi. Au meh enti udah munyi nya tiga hari da aku mansang kin berunding enggau Sudai Gandai empu. Ku Ajen Bulan bejaku mutus ke jaku aum sida sebuat sehari nya. Anang dik kin adik awak ke aku kin. Tang aku ka ngemai bala anak tua tu nyempulang pejalai aku. Ku Bujang Genuk bejaku ngagai menyadi iya nya. Ukai ga aku nagang dik ke deka kin dah ka tang kati ku layak lama seduai dik suba deh. Sudai gandai ga agi bedendam amat enggau dik. Nya utai ke dikenangi ka aku, ku Ajen Bulan nimbar menyadi tuai iya nya. Nang ngawa nya dik anang dik irau ati nemu aku mutar ke nya. Aku semina deka ninga jaku ari dek aja sekali ke dek ngasuh tauka enda nya aja. Ku Bujang Genuk jaku baru. Awak ke kami enggau aya meh apai ngulu ke iya enggai nyadi ga iya kelalu nyau kediri-diri aja kin. Ku Dungau bejaku enggau apai iya. Nya meh ada dalam kenu sintak seput Ajen Bulan ninga peminta anak iya ke munyi nya. Alai meh anak, tang bejimat begulai enggau aya kita. Nama aja utai ku iya titihka aja. Iya nemu agi ngatur utai ne. Pia ku endo tapa pira bejaku lebuh ke iya pansut ke ruai ninga randau sida nya sebuat. Kapa sida iya nanggau deh wai seraya ke bejalai ngulu ke ika. Ku endo tapa pira bejaku enggau laki iya. Au meh. Nadai jaku agi ga aku nya indai kita udah ga munyi nya. Tang pending ke jaku aya kita anang ningkah iya. Ninga ko Ajan Bulan nangkan sida tiga menyadi nya. Au datai ba maya hari ke udah diletak nya alai bekeja meh sida sebuat. Bejalai ke nuku sida empat nya tadi nurun ke baruh. lalu ngenataika diri ba puak kampung siti. Ari nya sida lalu mupuk baru bejalai terengkah ba bukit siti. Dia dah Bujang Genuk lalu ngetu ba dia nimpai utai ke baruh kin ari tujung bukit nya tadi ne. Meda aya sida nya tadi ke nyau tegenung kediri diri baka nya dia da dungau tu lalu nanya aya inya. Lapa dek aya tak tegenung baka nya. Ngelala dek endur tu pia aya. Pia da ku Dungau nanya. Ba bukit tu meh endur sida apai dek suba betachah ngelaban bala Raja Belam Punggung. Alai sida ke ngereja pengawa muja genuk temaga tiga ngujungka kita tiga idup nyentuk ke sehari tu. Menua mua tunga ke kiba tu nya meh menua asal kita ke benama Tempalai Tajai kelia. Dia meh endur kita tiga ada kelia. Ku Bujang Genuk madah ngagai sida tiga. Kini ke tunga menua ke deka dilawa kitai tu deh? Pia ku Gerasi nanya. Sepiak bukit mua ke kanan tu meh menua nya Igat. Nurun kitai ari bukit tu lagi lalu datai ba puak kampung siti. Pama udah datai ba kaki bukit nya lagi, datai meh kitai ba menua Teluk Melanjan. Pia ku Bujang Genuk mandang ngagai sida tiga. Awang ka ari nya tadi sida sebuat pan mupuk baru nurun ke baruh nuju puak kampung siti. Munyi ke dipadah Bujang Genuk ngagai sida tiga. Ari nya sida. Sebuat bejalai baru tiga hari tiga malam. Au udah nya baru sida sebuat nuntuk ba puak kampung menua Teluk Melanjan. Peda kenu pendiau kampung nya amat tak jauh betingkah ari puak kampung ke kala udah ditujah sida ngelama tu. Sengian mimit nadai meh didinga munyi jelu. Nyau asai ke ba apan telit empai lama. Aku ke bejalai ba menua tu. Ku Majau bejaku enggau menyadi iya. Ba malam ditu dulu kitai sebuat igat pegila baru kitai mupuk. Enda tentu manah puak kampung tu alai bejalai lebuh maya hari udah petang baka tu. Ku Bujang Genuk madah ngagai sida tiga nya. Au nya alai belangkau meh sida empat ba kampung nya dia. Ungkup ke malam nya, Majau seduai Gerasi lama udah lina pengudah sida sebuat ke ngintu diri. Tang Dunggau agi pepeli deka mata laban ke bedau ngantuk iga da bedinga. Bedau tinduk dik pia igat, kumbai aku udah tinduk dik tadi. Ku Bujang Genuk ngelara tudah tuai. Bedau aya, bedau ngantuk endar mata tu. Pia da ku Dunggau nimbar lalu angkat. Ari endur iya ke kalai. Aya, aku bisi ninga apai nyebut sehari nya. Dik ke bisi laya lama enggau Sudai Gandai. Nama batang laya seduai ti ke bendar iya? Ku Dungau nanya Bujang Genuk. Nyu tuchuk Bujang Genuk ninga tanya Dungau ke munyi nya. Dik tu baka apai dik sekali-kali. Nyau enggai enda nyentuk pama udah ke nemu utai. Pia ku Bujang Genuk nimbar tudah tuai. Au nyadi tekala nya mega Bujang Genuk lalu ngebuk utai siti ari dalam kantung lalu dibantai ke ngagai Dungau. Nyadi utai ke dikebuk iya tadi ari dalam kantung iya ti ba tapak jari nya tadi dah lebuh maya nya. Tak taring babi tiga kali bepusin. Manah amat dipeda. Iya ga belang penapat-napat. Aku enggau Sudai Gandai nya suba endang bekaban kenyau ari mit datai ke ngangkat kediri bujang. Nyadi hari siti tuai iya baum deka belelang ngiga penemu seraya ke meda menua orang. Dia deh tua iya tu tadi bisi betemu enggau apai tuai orang siku ke ngembuan penemu ti chukup tinggi. Alai tua iya mutus ati nuntut penemu ba apai tuai nya suba. 10 taun mega tua iya begulai enggau apai tuai orang nya nyentuk ke datai ba maya tua iya deka mulai kediri. Ku Bujang Genuk ngepunka cherita iya. Dia dah hari siti apai tuai orang nya deka magi kami duai iya pengaruh. Ambika bisi nyadika tanda enggau pengingat. Apai tuai nya lalu mantaika duit ti pengaruh iya. Siti ari pengaruh iya, taring babi tu meh Igat. Taring tu pengaruh ngasuh kebal ke bendar iya Igat. Lalu siti da batu gamang iya ke diempu Sudai Gandai. Udah nya, orang tuai nya tadi ngasuh kami duai ngelentangka tapa jari pangan diri. Dia iya madah pengaruh duite nya deka milih kediri empu siku ni ke deka nyadi pengibun baru pengaruh nya. Ku Bujang Enu nampung cherita iya. Dia da batu gamang lalu lelayak terebai nuju iya lalu taring tu ketik terengkah ba tapa jari aku. Nya tai ke ngasuh iya balat enda puas ati nyentuk ke sehari tu. Laban iya sigi udah lama ingin ke taring babi tu. Nya kebuah iya lalu ngelari kediri empu suba pengudah tua ke tembu nuntut ba apai tuai orang nya. Nyentuk ke sehari tu meh iya pedis ati ngagai aku. Nya kebuah aku nyanggup ngenatai kediri ngagai menua iya laban aku deka meri taring tu ngagai iya empu ngicha ke iya badu pedis ati ngagai aku agi. Pia da ko Bujang Genuk nya nusi ngagai Dunggau. Nadai endar ga utai dikeringat ke iya nya. Batu gamang nya ke milih iya. Ngan nyadi iya ngeransi lalu pedis ati ngagai dik iya. Ku Dunggau ga nimbal. Ku tua munyi nya meh igat. Tang ati mensia dini bisi sebaka igat. Ngarap ke iya ulih nerima taring babi tu meh. Laban suba kala udah dibai iya bepadan tua iya. Tang iya lah maya nya. Nya ke ngasuh iya balat agi pedis ati ngagai aku. Ku Bujing Genuk bejaku. Sayau endar taring nya diberi dik pia aja ngagai iya iya. Ku Dungau bejaku enggau Bujing Genuk. Kapa nya Igan. Amat meh iya badu pedis ati ngagai aku. Pia ku timbal Bujing Genuk nimbal Dungau nya tadi. Benung seduai iya ke berandau enda memukai dia seduai iya tak bisi ninga utai ke nyau ke kerus datai ari babas nuju seduai iya kia. Dungau nya tadi lalu angkat iya peninga ngering diri ne engka nya ke munsuh datai nyubok sida sebuat. Tau nyadi udah nya dia da Bujang Genuk bisi iya meda utai ke nyau ke kebul pansut ari dalam babas. Sekali lebuh utai nya tang ngechul ne. Peda tak nembiak siku lelaki kira iya beumur sepuluh taun belanda-landa nuju seduai iya kia. Tubuh tudah nyo abis rajai. Bisi abi betu mimit kenu ba perang sepiak kiba nembiak nya. Lebuh ke datai udah semak seduai dua nya dah. Dia dah Bujang Genuk nya tadi lalu nanya tudah nemit nya. Sapa dik tu Jang? Ari ni penatai dik? Nama main dik ba puak kampung ditu malam hari beketu? Ku Bujang Genuk nanya. Saging nama ku aya. Rumah panjai kami din kena serang bala munsuh. Aku diasuh apai ku ngelari kediri. Ku Saging nya nyaut. Nyadi Bujang Genuk nya tadi lalu nyembur abi betu ba berang Saging nya ngena ai lalu dipurus ke iya. Peda lalu gerai tekala nya. Saging dasuh seduai iya duduk dulu lalu diberi seduai iya pemakai meda siku nya ke nyau udah lemi tulang. Dini rumah panjai kita nya deh? Ku Dunggau ga nanya Saging nya. Din ba Telok Melanjan din aya, ku Saging nya nyaut Dunggau. Au ninga rumah panjai nya tadi ke disebut anak mit nya ba Telok Melanjan. Dia Dano melut mata Bujang Genuk seduai Dunggau au ke ninga. Kati ko baka pia ku jaku menua ke deka dilawa sida diatu benung dialahka bala munsuh. Kati baka gamal bala munsuh nya dipeda dek Jang? Ku Bujang Genuk nanya. Nang ngelala sida iya ku aya tang ti enda salah ingat aku. Bisi ninga sida besebut ke nama Haji Demung aku. Mayuh sida musuh nya iya. Ku Saging madah ngagai Bujang Genuk. Oh deh Genuk Bujang Genuk. Au ninga jaku nya tadi dia dah deh ngenung baru ka Bujang Genuk ninga nama Haji Demung kena sebut Saging. Aram mupuk diatu kitai igat gerak seduai nya. Ku Bujang Genuk madah ngagai Dunggau. Dunggau lalu angkat ngerak. Majau seduai Gerasi. Udah nya sida pan lalu mupuk ngelawa rumah panjai sida Saging ba Teluk Melanjan tekala nya mega. Baru nyenguk kediri ari tingkah seberai pendai peda kenuko api nangka penyadi-nyadi ngangus ke rumah panjai Teluk Melanjan maya nya. Aum ini enda api niki ke langit niti tulang perabung bebendang penampak. Tenggau api ke udah nunu lebih setengah ari rumah panjai menua nya. Aram kitai mantu sida nya dulu, ku Bujang Genuk madah ngagai bala iya. Sida sebuat nya tadi lalu nurun ari tingkah ngelawa pendai ke baruh kin. Tudah Saging dima Bujang Genuk nangi ke tudah tinggal laban ngai ke enda ulih tetitih ke penega sida empat. Pambar kitai sebuat. Sida ke ngena labung kain mansau nya bala sida Raja Belam Punggung. Bunuh aja enti kita bisi meda. Sida ke agi dapat ngelari kediri lalu ditaban ke dulu. Ingat bejimat kita tiga. Ko Bujang Genuk mekat sida tiga menyadi nya. Dik pen baka nya meh iya anang enda bejaga, ku Gerasi madah ngagai Bujang Genuk. Au nama agi dah sida sebuat pen lalu pambar magi ari pangan diri ne. Dungau lalu belanda ngelawa tebing mua ke kiba. Napatka bala sedadu ari Tatai Emperaja ne ke benung betachah bepantap ngelaban bala Bujang Berani ari Teluk Melanjan. Bui nyin tapatka kitai dulu. Enti iya udah ulih alahka kitai lempung agi pengawa kitai tu legi. Pia ku siku ari sedadu nya dia bejaku enggau bala iya. Tudah Dunggau. Ninga nya tadi dah pen lalu merejuk ngintak pedang Bujang Pungga iya. Tak lalu dipantap ke iya ngagai tanah peda ada bela dua tanah ditukup Dunggau. Au nya meh bala sedadu ke nang ngadang nya tadi nyau abis tepuruk au kaki ngagai lubang tanah ke sawang nya dah bekau ke dipantap Dunggau. Ngenu bui tanah mali meda penatai Munggau ke nadai disadang tadi mantu iya maya nya. Bala sedadu tatai emperaja ada ka nyenyurut kediri bala sekeda nya tadi lebuh meda pengering dunggau ke betukup ke tanah belampat ke sida iya. Iya sapa deh tan nadai bepadah datai lalu nyerang kami baka nya ku ketuai sedadu bala sedadu nya nanya iya. Musuh kita meh pama datai lalu nyerang. Nadai nya bangat ditanya ke kita deh. Pama nya ngelaban kita, ukai kaban meh nya, ku Dungau nimbal. Au dia iya lalu nyelit ke pedang iya baru, au udah nya iya lalu nyintak jempul angin ari saruk dinga kena lalu engkakah ketuai bala sedadu nya lebuh ke meda pemandak duku tudah Dungau. Deh apai, duku ke sejengkal nya. Ke dianjung di kelaman kami, panjai agi bulu idung aku ari duku di nya. Ku iya bejaku ngelanyai ke tudah Dunggau. Ninga jaku ketuai bala sedadu nya ke munyi nya, tudah Dunggau nadai mayuh jaku agi. Ada dipiau ke jempul angin ngi iya nya tadi nuju bala sedadu nya. Peda pala bala sedadu ke semak enggau iya dia ambis putus magang. Udah ke dibiau ke dunggau ngena duku jempol iya nya tadi. Ni enda amat tak nyau ngenu bala sedadu. Iya ke agi idup enda kena tuju duku iya ne meda pemisa duku jempol dungau nya. Agi dik ka bebegah bejaku tawa meh dik. Pala dik putus meh udah tu legi, ku dungau bejaku merening ketuai sedadu nya. Sapa dik tu Igat? Ari ni penatai dik tu tadi? Ku Bui nya nanya tudah Dunggau. Lagi tua berandau ke nya aya sida tu putar ke tua dulu. Ku Dunggau nimbar. Benung iya ke agi berandau dia dinga menua nyau munyi ke runtuh ditujah rejat kaki bala sedadu ke datai nyempulang Haji Demung. Enda lama udah nya peda udah datai ba lebuh pelaman dia. Tak penuh penapat, ku cherita pelaman nya ke dia laban bala Haji Demung. Peda kenu ke bala munsuh ukai anchi-anchi pemayuh. Alai itung sula tabung jarang enggau ulih telah enggau dilah baruh rang. Nya alai peninga semua tusun ke 23 tu sekira ke diketu ke aku ba ditu dulu au aku nemu bala sekeda kitai agi belala endar deka mending. Tang kati ko enggau laban sigi udah datai ba agih. Iya ke endur alai kitai ke ngetu dibai aku. Sama meh kitai nganti aku datai nampung iya baru. Baka ni enda pejalai sida tiga menyadi tu enggau aya sida iya Bujang Genuk minta saup sida di menua Teluk Melanjan maya beperang besai ila. Tang ke diatu nyu lebuh datai di menua nya dia dah menua nya tadi tebenung dulu agi diserang bala munsuh. Au ba tusun udah tu ila kitai deka mending ke iya peninga. Nya iya ari aku, mupuk dulu aku selamat beperindang. Terima kasih.